Selamünaleyküm. Arif Yollar'da ekip olarak bugün Karkın'dayız ve Samet Bey'le birlikteyiz. Samet Bey'in elindeki makine süt çekim makinesi. Şimdi burada ayarı var. Bura açıldıktan sonra süt buradan akıyor gördüğünüz gibi. Evet, şunu göster. Önce şurada bir gösterelim depoyu. Hazne bura. Evet. Buraya süt doluyor. Doğru mu Samet Bey? Aynen öyle. Dolan süt buradaki kapağı açma kapama yeri açıldıktan sonra buradaki hazneye dökülüyor. Bunu da gösterelim. Evet. Bunu dökülmesini sağlayan kol Samet Bey'in elinde şu anda çeviriyor. Çevirdikçe süt akıyor. Akan süt buradan öncelikle kaymak olarak buraya akıyor. Göstereyim. Akan süt kaymak olarak buraya. Ve görüyorsunuz gayet az. Ve normal yağsız süt olarak da buradaki kovaya geliyor. Normal Samet Bey ne kadar bilginiz var bilmiyorum da ortalama burada kaç litre süt var? 6 litre. 6 litre sütü kaç dakika içinde kaymak, kaç dakika içerisinde buradaki yağsız süt haline getiriyor? Yarım saati geçer. Yarım saat geçiyor. Ama güzel bir şey ya. Hem vakit geçiriyor hem kendi sağlıklı bir Doğa. şekilde. Evet. Doğa. En önemlisi doğa. Evet. Şöyle bir daha gösterelim. Konfus. Buradan bu taraftaki kol yani kaymak. Diğer burada kaymaktan geçen yağsız süt buradaki taslara doğru. Evet. Kolumuz da bu. Evet. Sehpa. Ustam yavaş yavaş kapanış yapalım. Tamam yapalım. Evet. Evet kapattıktan sonra Biraz daha çeviriyor herhalde içindeki de bitiyor. Ortadan bırakmıyoruz. teşekkür ettik.